Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda birlikte hem çocuk hem yetişkin ölçülerine kolaylıkla uyarlanabilen, mevsim geçişlerinin favorisi ve yapımı oldukça kolay olan bu pançoyu yapıyoruz. Hazırsanız yapımına geçelim. Şimdi modelin anlatımına geçmeden önce kullandığım iplerden bahsedeyim. Kartopu'nun No 1 serisiyle ben bu ürünü yapacağım. Anti-peeling özelliği olduğu için özellikle panço gibi, hırka gibi, kazak gibi ürünlerde bu anti-peeling özelliği önemli. Nedir anti-peeling? İşte tüylenmesi olmuyor ya da daha az oluyor. Çoğu zaman bebek ürünlerinde, bebek iplerinde olan bir özellik. Ancak bu bebek ipleri biraz daha ince oluyor. Bu bir tık daha kalın olduğu için bunu tercih ettim. 100 gram 165 metreden oluşan bir ip. %100 akrilik. %100 akrilik olması da pançoda tercih etmem için ayrı bir sebep verdi bana. Çünkü panço olduğu için ve dış giyimi olduğu için de panço özellikle soğuğu geçirmemesi veya işte daha muhafazalı bir tutuş sergilemesi benim için önemli. O yüzden ben bu ipi tercih ettim. Bu özelliklerde yani anti-peeling ve %100 akrilik özellikleri olan başka ipleri de tercih edebilirsiniz. Ben şöyle 5 tane rengini kullanacağım. Krem rengini biraz daha fazla kullanacağım. Krem renginden 2 ya da 3 tane var. Bu iplerin renk kodlarını ve ismini ayrıca açıklama kısmına da yazacağım. Şimdi ben başlangıcı mavi renkle yapacağım ve 5 numara bir tığla öreceğim. Arkasında şurada yazan tığ numarası 4 numara ama bir tık daha salaş bir ürün olmasını istediğim için 5 numara bir tığ kullanacağım. Şimdi 80 tane zincir çekerek pançoyu yapmaya başlıyoruz. Böyle zincirleri biraz geniş geniş çekmemiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu şekilde görünecek. Böyle biraz hafif geniş geniş çekeceğiz. Şimdi 80 tane zincir çekerek başladık. Şöyle birinci zincirin içerisine ipimi bağlıyorum. Burada önemli olan zincirlerin düz tarafında olduğunuzdan emin olmak. Şöyle mutlaka düz tarafında olun. Çünkü modeli bunun üzerine kuracağımız için burada herhangi bir dönme olmaması önemli. 3 tane zincir çekiyorum. Bu 3 tane zincirin bir tane ikili trabzan sayılıyor. Tığım ipi doladım. Aynı zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipi doladım. Aynı zincirin içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çektim. Tığıma ipi doladım. Aynı zincirin içerisine bir tane ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan ve bir tane daha ikili trabzan. Bu pançoyu yapmaya köşeyi oluşturarak başlıyoruz. Yani model kurulumuna köşeden başlıyoruz. 3 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, 3 tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir atlıyorum alt sıradan. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirin içerisine bir tane ikili trabzan. Aynı zincirin içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan grupları yaparak çalışacağız burada. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincirin içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincirin içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde görünüyor. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atladım. 4. zincire 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Şimdi toplamda köşe hariç 4 tane üçlü grubum oldu. Şimdi tekrardan köşeyi yapacağım. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincirin içerisine köşemi yapacağım. Bir tane, 2 tane, 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı zincirin içerisine 1, 2, 3. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ipi doladım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincire 3 tane ikili trabzan. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane atladım.
Dördüncü zincirin içerisine 3 tane ikili trabzan. Birinci köşemizi yaptık. İkinci köşemizi yaptık. 2 tane daha ikili grup yapıp 3. köşeye geleceğiz. Şimdi 2 tane daha yaptık. Toplamda bir kenarda 4 tane üçlü grup olması gerekiyor. Şimdi köşeyi yapacağız. Köşeyi yaptıktan sonra sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz zaten. Tığıma ipi doladım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincirin içerisine köşemi yapıyorum. 2, 3. 3 tane zincir çektim köşe için. Aynı zincirin içerisine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Bu sadece ilk sırada bu şekilde atlanacak zincirleri sayıyoruz. Diğer sıralarda bu işlemi yapmayacağız ama ilk sırada da bunu yapmak çok önemli. Şimdi ben buraya 80 tane zincirle başladım. Bir üst sıraya geçerken anlatacağım nasıl küçültebilirsiniz veya nasıl büyütebilirsiniz bu modeli. Matematiksel bir hesaba dayandığı için bu aralardaki atladığınız 3 tane zincirin 3 tane olması önemli. Yani yanlışlıkla 2 tane zincir atlarsanız en sona kalacak olan zincir sayısı doğru olmaz. O zaman da modeliniz düzgün ilerlemez. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncüye 1, 2, 3. Bir zincir. Şimdi geriye burada 3 tane zincirimin kalmış olması gerekiyor. Bakın 1, 2, 3. Bu az önce bahsettiğim aralarda 3'er tane zincir atlamazsanız, bu aralarda atladığınız zincir sayıları yanlış olursa burada 3 tane kalmaz. Eğer ilk sırada, yani bu ilk kurulumu yaparken burada 3 tane kalmıyorsa mutlaka modeli söküp baştan yapın. Burası önemli çünkü. Bu 3 tane zincir çekmiştik ya başlangıçta. 3 tane zincirin en tepesindeki 3. zincire ipi kaydırma yöntemiyle bağlanıyoruz. Şimdi şöyle bir karemiz olmuş oldu. Şimdi burası bizim aslında şöyle duracak. Baklava şeklinde duracak. Burası bizim boyun boşluğumuz. Yani pançoyu giymek için şuradan boynumuzu buradan sokacağız. Şimdi bu yetişkin bir beden için aslında yeterli bir boyun boşluğu. Hani siz daha geniş isteyebilirsiniz. Hani boynumdan geçmesi yeterli değil. Hani daha biraz omuzlarıma dökülsün diyebilirsiniz. Yani bu böyle çok omuzun bitişine gelmeyecek şekilde. Bu sefer de çünkü üzerinizde durmaz omzunuzdan düşerse. Bu tam böyle yakaya denk gelecek şekilde bir boşluk olması gerekiyor. Ben şimdi burada arada kaç santim olduğunu söyleyeyim ama boynumdan rahat bir şekilde geçiyor bu. Bunu denedim. Şu şekilde iç boşluğu 17 santim kadar, 17-18 santim kadar iç boşluğu rahatlıkla boynumdan geçiyor. Bir de bunun etrafına çalışmaya da devam ettikçe zaten biraz da ağırlığıyla aşağıya doğru da çekecek. Hani biraz daha şöyle açılmış olacak aslında üzerimize giydiğimizde. Eğer bu modeli daha büyük yapmak veya daha küçük yapmak, yani çocuk bedenine indirgemek isterseniz hesaplamanızı şöyle yapmanız gerekiyor. Şimdi köşeler için zaten birer tane zincir ayırıyorsunuz kafadan. Artı 4 oradan. Şimdi buradaki sayıyı da şöyle 4 tane değil 3 tane yapmak isterseniz 64 zincirle başlayabilirsiniz. Ama işte 3 tane değil 2 tane yapmak isterseniz veya buradaki dörtlü grubu 4 tane değil işte 5 tane 6 tane yapmak isterseniz de o zaman da buradan zincir hesabını yapmanız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, ben şuradan başladım. Burası bir zincir. 3 tane zincir, işte 4 zincir, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye saymanız gerekiyor. Şimdi 4 tane yaptım. 5.'yi yapmak için de 3 tane zincir, bir tane trabzanları yapacağım grup. Yani 4 daha eklemeniz gerekiyor. Arada 3 zincir var. 3 zincir artı trabzan grubunu yapacağımız zincir toplamda 4. Her bir köşeye 4'er tane daha grup yapabileceğiniz zincir ekleyerek büyütme yapabilirsiniz. Hani her işte üçlü yaparsam, ikili yaparsam, işte beşli, altılı, yedili yaparsam tamamının sayıları bende yok. Ben bu ölçülere göre yapıyorum. Büyütmek ya da küçültmek isterseniz kademeli olarak büyütebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu yeterli oluyor. Daha küçük yapmak isteyenler olabilir diye düşünüyorum hani çocuk bedenine göre. Onun için de üçlü yapmak için 64 zincir yeterli oluyor. Yani şuradaki 4 tane trabzan grubu değil de
3 tane trabzan grubu yapmak için 64 zincir yeterli oluyor. Şimdi modelin ikinci sırasına geçelim. Şimdi ben modeli mavi renkle başladım. İkinci sırayı da mavi renkle yapıp sonrasında renk değiştireceğim. Şimdi köşeye kaydırıyorum ipimi. Hep köşelerden başlayıp köşelerden bitireceğim. 3 tane zincir çekiyorum. Yukarı çıktım. Köşede aynı boşluğun içerisine 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine bir tane üçlü zincirin bir tane ikili trabzan sayılıyor. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapacağım. 1 2 3. Köşelerin üzerine köşe. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi artık bu kurulum sırasında yaptığımız gibi zincir falan saymamıza gerek yok. Direkt şu boşlukların içerisinden, şu boşluklara çalışacağız direkt. İki trabzan grubunun arasındaki boşluklara çalışacağız. O yüzden sayıyı saymamıza gerek yok. Sayıları ilk sırada sayarken oturtuyoruz zaten. Bir tane zincir çektim. Boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Boşluğa 2 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. 1 2 3 tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi köşedeyim. Bakın bütün trabzan gruplarının üzerine trabzan grubu yaptım. Köşedeyim. Köşede yine 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aralarda bir, köşelerde 3 zincir yine. İlk sırada yaptığımız gibi. Bir tane zincir, bir sonraki boşluğa. Bu modelin dökümlü olması için gerçekten 5 numara tığ ideal bir tığ numarası. Çünkü ip ince bir ip değil. Ve 5 numara belki 5,5 numarayı bile kaldırabilir. O yüzden hani 5 numara olmasına rağmen hani benim elim çok sıkı değil. Ve 5 numara şu anda ideal geldi bana. Eğer eliniz sıkıysa numara sayısını biraz daha da büyütebilirsiniz. Çünkü böyle kas katı bir model olmasını istemiyoruz bu modelin. Biraz böyle dökümlü bir model olmasını istiyoruz. Bu şekilde görünüyor. Bu şekilde ilerletiyoruz bütün modeli. Köşelerin üzerine köşe, kenarların üzerine kenar yine. Şimdi bu sıra sonuna kadar bunu aynı şekilde köşelerin üzerine köşe, kenarların üzerine kenarla gelelim. Sıra sonunda yine kaydırma tekniğiyle bağlayıp bir üst sıraya geçeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Bir tane zincir çekiyoruz. İlk başta yaptığımız 3 tane zincirin tepesindeki zincire bağlanıyoruz ve ipi kaydırarak ikinci sırayı tamamlamış oluyoruz. İkinci sırayı tamamladığımızda bu şekilde görünüyor olacak modelimiz. Şimdi bunun gibi 3. 4. 5. bunun gibi bütün sıraları aynı şekilde tamamlayacağız. Model büyüdükçe şu şekilde ikiye katladıktan sonra bu bir panço olmuş olacak. Yani şurası boyun boşluğumuz. Böyle baklava şeklinde tutup şöyle şuradan ikiye katlayacağız ve bu bizim bir pançomuz olmuş olacak. Modelimiz bu şekilde. Şimdi toplamda 6 sıra aynı şekilde örmeye devam ettim. Şöyle bir ortası boş olan bir karemiz olmuş oldu. Şimdi şu formda duracak olan pançomuzun şu kısımları iki omuz başına denk gelecek. Şimdi bu kısımdan itibaren şu kısım omuza denk gelecek olan kısımdan itibaren bu kısmın artık düz inmesini istiyoruz. Yani şuraların artık artış yapmak istemiyoruz buralarda. Bu sıradan sonra pançonun sadece şu kısımlarını köşe olarak örmeye devam edeceğiz. Yani 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane ikili trabzan olarak. Şimdi buradan itibaren bu sırada şu an yapacağımız 7. sırada bir kesme işlemi yapacağız. Yani kesme işlemini de buraya 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, 3 tane ikili trabzan değil de sadece 3 tane ikili trabzan yapacağız. Yani burada ne yapıyorsak aynısını burada yapacağız. Şimdi buradaki ölçüye karar verebilmek için şu aşamada şöyle şu şekilde boynunuzdan geçirip
bir deneyin. Denediğinizde eğer şu iki kısım omzunuzun hemen aşağısına, yani omzunuzdan dökülmeye başlıyorsa bu iki kısım, artık bu kesme işlemini yapmanın zamanı gelmiştir. Ama bu iki kısım daha omzunuza gelmediyse bir iki sıra daha örebilirsiniz. Yani bir sıra daha örüp bir bakın. Bunun hangi ölçüden itibaren kesme işlemine başlıyorum onu söyleyeyim. Bu arada kesme işlemi dediğim tek sıraya mahsus bir şey. Yani bir sıra yapacağım. Ondan sonraki sıralarda o son sırada yaptığım gibi örmeye devam edeceğim. Şimdi şu uçtan şu uca kadar toplamda 45 santim oldu. Yani benim bir omzumdan diğer omzuma olan ölçüm 45 santim. Sizin bu ölçünüz kaç santimse o kadar sıra örmelisiniz. Artık benim köşelerim sadece burası ve şurası olacak. O yüzden ben herhangi bir köşeden, yani iki köşeden birinden başlıyorum örmeye. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arkadaki ipi gizleyerek örüyorum. 1 2 3 tane zincir. 1 2 3. Birinci köşemi yaptım. Bir zincir. Bu sırayı aynı şekilde tüm boşluklara 3 tane ikili trabzan olacak şekilde bütün sırayı örüyorum. Diğer köşeye gelene kadar. Şimdi diğer köşeye geldim. Diğer köşede şuradaki köşeyi doğrudan hiç köşe değilmiş gibi 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bir zincirimi çekip diğer boşluğa geçeceğim. Bir zincir. Bakın normalde burada artış yapıyorduk. Diğer boşluğa geçiyorum. Burada hafif bir şöyle içe doğru kıvrılma göreceksiniz. Bu içe doğru kıvrılma bir sonraki sırada böyle düz olarak devam edecek. Şimdi yine kenar kısmındayız. Bu işlem sadece köşelerde olan bir işlem. Bu arada kenarlar bu işlemden hiç etkilenmiyor. Kenarları bu üst sıralarda nasıl yaptıysak aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Sadece iki tane köşede bir kesme işlemi yapmış oluyoruz. Bu da sadece bir sıraya mahsus. Yani aslında azaltma işlemi yapıyoruz kesme dediğim. Bunda da omuz kıvrımı daha iyi oluyor. Eğer bu işlemi yapmazsanız böyle dört köşeli bir panço olmuş olur. Ama bu pançonun kenarlarının düz olmasını istiyoruz. Dört köşeli olmasını istemiyoruz. O yüzden bu işlemi yapıyoruz burada. Burası düz olduğu için hızlı hızlı örüyorum. Yani bir sıralarda yaptığımız işlemin aynısı olduğu için. Şimdi tekrar köşeye geleceğim. Köşede tekrar köşe olarak öreceğiz. Aslında buradaki kesme işleminin mantığı şu. Bu sırada toplamda 4 tane köşemiz var ya. Bir tanesini köşe örüyoruz, bir tanesini azaltıyoruz. Bir tanesini köşe örüyoruz, bir tanesini azaltıyoruz olarak düşünebilirsiniz. Yani şöyle ikiye katladığımızda bakın. Şimdi burayı köşe örmüştük. Buranın karşılığına gelen, şu ikiye katladığımızda buranın karşılığı gelen köşeyi de köşe olarak öreceğiz. Burayı köşe olarak örmemiştik. Kesme işlemi yapmıştık. Buranın karşılığına gelen kısma da yine kesme işlemi yapacağız. Köşe olarak örmeyeceğiz. Şimdi köşedeyiz. 1 2 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, aynı boşluğa, aynı köşeyi aynı şekilde örüyoruz burada zaten. Bir tane zincir, sonra kenardayız. Kenarların tamamını üst sıralarda yaptığımız gibi 3 tane ikili trabzan, bir tane zincir, 3 tane ikili trabzan, bir tane zincir olarak devam ediyoruz diğer köşeye gelene kadar. Şimdi yine köşeye geldim ve son köşem zaten şuraya karşılık gelen köşe. Yani köşeleri karıştırıyorsanız şöyle ikiye katlayıp hemen ben hangi köşedeydim diye bakabilirsiniz. Şu yan tarafa gelen kısımlar omuz başlarımız olduğu için burada köşeyi örmüyorum ve kesiyorum. 1 2 3 bir tane zincir
Ve diğer tarafa geçeceğim. 1, 2, 3. Kenardayım artık. Bu şekilde böyle bir, şöyle çevireyim. Bu şekilde böyle bir iki taraftan böyle omzun aşağıya doğru kıvrılması için bir işlem yapıyoruz. Bundan sonraki bütün sıralarda bu aralara yine sanki burası hiç köşe değilmiş gibi, artık köşe değil çünkü burası. Normal buralara birer tane üçlü grup yapacağız. 3 tane ikili trabzan, bir tane zincir olarak örmeye devam edeceğiz. Buralarda da yine köşelerde de yine aynı şekilde 3 ikili trabzan, 3 zincir, 3 ikili trabzan yapacağız. Yani köşelerin üzerine köşe, kenarların üzerine de kenar yapmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar, artık buradan sonra pançomuz tamamlanana kadar herhangi bir kesme, arttırma işlemi yok. Buradan sonrasını dümdüz örmeye devam ediyoruz. Şimdi pançomuz tamamlandı. Ben istediğim uzunluğa kadar ördüm. Toplamda 28 sıra ördüm. Şuradan başlıyor, bakın yaka kısmı şöyle şuradan başlıyor. Böyle sona gelene kadar, şöyle şuraya gelene kadar toplamda 28 sıra ördüm. Benim ipimin kalınlığıyla ve 5 numara tığla toplamda 60 santim oldu. Yani şu yaka oyuntusundan, şu yakadaki V kısmından şuradaki uca kadar olan kısım toplamda 60 santim oldu. Benim ipimle 28 sıra 60 santime tekabül etti. Siz isterseniz bunu daha uzun, böyle yere kadar da yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış, uzatabilirsiniz. Şimdi ben bunun şu kenarlarına püskül yapmayacağım. Çünkü tarz olarak iplerimin renginin tarzı olarak da çok püsküle uygun değil bence. Siz isterseniz püskül ya da pompon tercih edebilirsiniz bu kenarlara. O da çok tatlı olur. Özellikle çocuk pançosu yapacaksanız pompon çok tatlı duruyor gerçekten. Yaka kısmına da başlarken zincirle başladığım için belki yaka kısmına bir sıra daha sık iğne geçerim diyordum ama bu şekilde yakanın duruşu da çok hoşuma gitti. Yani şu delikli delikli durması da çok hoşuma gitti. O yüzden yakaya da herhangi bir işlem ekstradan yapmayacağım. Yaparken sadece bir yerde kesme işlemi yaptık. Sadece şu yaka kısmına başladıktan sonra 6 sıra arttırarak ördük. 6. sıradan sonra bütün sıraları düz bir şekilde örmeye devam ettik. Bunu yaparken toplamda 400 gram kadar ip kullandım. Yani bütün renklerin toplamında 4 yumak gitti diyebilirim. Beyazdan tam bir yumak gitmiştir. Diğerlerinden belki parça parça gitmiştir. Benim kullandığım ipin kalınlığıyla, yine diyorum, daha ince bir ip kullanırsanız bu daha az bir ip gidebilir. Daha kalın ip kullanırsanız daha fazla bir ip gidebilir. Ama benim kullandığım Kartopu No 1 serisiyle toplamda 4 tane yumak kullandım. 400 gramlık ip kullandım diyebilirim. Pançonun üzerimde duruşu bu şekilde. İstediğiniz ölçülere kolaylıkla uyarlayabilirsiniz. Yaptığınız ürünleri de benimle Instagram'dan paylaşırsanız mutlu olurum. Umarım faydalı olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bu videoların devamlılığı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.